Hi guys, so this is me at Atina's vlog. So ngayon, magbubuhat tayo ng trend. So bago tayo magbubuhat ng trend is magpa-follow muna kayo and comment para meron kaming magawang vlog. So yun na, let's go! So din tayo ila Ate Brenda bibili. Close guys, wala silang baligyan guys. So, nangita na lang may pagkaon. Kanti Brenda na lang ta. Tara, balik ka sa ulo. Nako, betos papa. Bela si Jacob oh. O eh. Okay, mag-edit siyang video para i-post niya sa TikTok. So guys, meron pala ako YouTube channel. Atina's Vlog lang po. So, one videos pa lang yung na-upload ko. Basta pahitain nyo lang yung video? O one video pa lang yung na-upload ko because kapoy mag-edit by. Ika doon, mag-edit na pati taasa by. Up to 2 days to buy. 1 up to 2 days. One video dito? O, one video na to. 1 up to 2 days. Mga, ano na yun o? Mga, sige na chika. Basta, smile. Na, may na si Jacob. Dawa. Ay, sab. Basta, wala pa gari. May na si Lily. Ay. Sito kanta ka rin. Ah, ganda. Mataro nga ba? Kanina picture man, Jude. Yakog, my day. Palit kami. Hi guys, magpo-poison kami. Dami na po natin. Excited na po ako. Half-half na. Pagbuta ba? Ano pa ulo na Mr. is, ano ba ba? Ay, o tama. Para delete din ka. Sa galit, tahan siya. Ay, ito shop. Daddy. Ikaw na food. Gama na. Okay, you go first. See. Okay. Ako ya? Here? Ano? Ayaw, gigit ito. Safe. Hey, Lord. Safe. Terus lang. Bagay to. Halmas, lapon ka? Bye-bye. Nung ka?
Tukan ko. Diyos ko! Ha? Come on. What? Safe? Mali mong poison? Lang. Di ba, Dini? Mapali akong poison. Sure, lagi. Di ba? Diri aman to. Dali mo, dali ako, Poison po niya ako ni. Oo. Parehas may poison, guys. Wala, Moments later. Okay. Bay, si Cavalida. Yung Si Jacob daw ba? May guys daw. Ay, wow. Sorry. Okay. Saan po? Balik po gaskem. So, guys. So, yun lang guys. For Bayas today's na vlog. bayas may gipili nga poison. So, daog na. Bye-bye.